Muy buenas mi coleccionistas y bienvenidos a un nuevo unboxing del canal, el Miper Coleccionista. Seguimos con los unboxing de V. Rosenberg. Hoy os presento el que para mí es el mejor juego de V. Rosenberg, si no está ahí con Agrícola. Le abre. Bueno, pues yo creo que prácticamente todo el mundo que esté metido en el mundo de los juegos de mesa sabe cuál es este juego. Para muchos es el mejor de V. Rosenberg. Y para otros, pues es el Agrícola, pero vamos, siempre, al menos este está siempre en el top 5 de V. Rosenberg. Y he de deciros que es uno de los mejores juegos de colocación de trabajadores que hay en el mercado. Después de tantos años, desde que salió, desde que surgió por primera vez la mecánica de colocación de trabajadores con el Agrícola y otros juegos de la época, han pasado ya muchos años y es de los mejores juegos de colocación de trabajadores que hay en el mercado. De hecho, en un próximo vídeo he encontrado por ahí en foros una publicación que me parece muy interesante y es los mejores juegos de mesa de colocación de trabajadores de toda la historia de los juegos de mesa. El ranking me pareció que estaba muy bien hecho, muy correcto, y os lo quiero sacar en algún vídeo próximo en Ludo Noticias. Pero ahora vamos con este unboxing, ¿vale? La caja no la tengo precintada, pero bueno, prácticamente están todos los componentes intactos. Simplemente lo que hice fue enfundar las cartas, ni siquiera destroquelé los componentes, ¿vale? Y las bolsas las metí pues en estas bolsitas de plástico. He de deciros también que la edición que sacó Maldito Games es la edición que os tenéis que comprar sin lugar a dudas, porque es la edición que incluye no solamente la expansión de Grand Amu, sino todas las cartas promo que regalaron en diferentes ferias de juegos de mesa, ¿vale? Y bueno, en concreto pues hay 12 edificios promocionales, 12 edificios bueno, 12 cartas de promo y... Y bueno, y aparte, pues la expansión que consiste en más cartas todavía, más variedad, más rejugabilidad para el juego, ¿no? Bueno, ¿qué tenemos? Pues lo primero que encontramos son las fichas de cada jugador. Es un juego que va de 1 a 5 jugadores, es decir, ya tiene una variante en solitario oficial, ¿vale? Y aquí vemos pues las fichas correspondientes a cada uno de los jugadores. Rojo, son como una especie de barquitos de madera, verde, rojo, bueno, especie de color madera, azul y violeta. Y luego unos discos grandotes de madera también, finitos, pues me imagino que para indicar algo en algún track de puntuación o lo que sea. Bueno, aquí tenemos todas las cartas. Este juego viene con muchas cartas, creo que unas 160 aproximadamente, ¿vale? Bueno, yo saco algún mazo para que lo veáis. Vale, pues los mazos consisten en edificios que te cuestan recursos y que te proporcionan unas determinadas habilidades. He de deciros que las cartas, la calidad no me gusta mucho, la calidad es bastante mala, ¿vale? Siempre es una cosa que he criticado de Le Abre, que las cartas son bastante de calidad mediocre mala, ¿vale? Porque son sobre todo muy finas, o sea, vais a ver que las cartas se doblan con mucha facilidad, ¿vale? Bueno, pues aquí tenemos matadero, fábrica de humados, bueno, pues una serie de edificios, incluso una carta en blanco para que pongamos lo que nosotros queramos, nos inventemos algún tipo de edificio, algún tipo de acción. Luego tenemos ferretería, horno de carbón, hay muchísima variedad de edificios. Y luego tenemos todos los edificios que aparezcan en un color con un fondo naranjita, como este de aquí, son edificios o cartas de esa expansión o de promocionales, ¿vale? O sea que bueno, tenemos un montón de tipos de edificios, obras, urbanizaciones, baños públicos, parque industrial, constructora, cámara de comercio, aduanas. Luego unas hojitas de ayuda, dependiendo del número de jugadores que jueguen la partida, pues tenemos unas cartas de ayuda para 3 jugadores. Si le damos la vuelta tenemos también 3 jugadores, luego tenemos otra de 2 jugadores, otra de un jugador, etcétera, ¿vale? Tenemos diferentes cartas de ayuda, 5 jugadores y 4 jugadores. Vale, pues en eso consisten todas las 160 cartas que tiene este juego. Podríamos decir Big Box, aunque no sea una caja más grande de lo normal, pero sí que el juego está completo. Es decir, es de los pocos juegos que yo veo en la BGG que comprando esta edición está el juego completo, ¿vale? Porque vienen todas las promociones y la única expansión que tiene grande, que es Le Grand Amieux, ¿vale? Pues viene también incluida. Lo cual es difícil encontrar un juego, pues eso, pues que tenga que te venga ya todo incluido, ¿no? Siempre hay alguna promo por ahí que se queda suelta y que al final nadie consigue, cualquier cosa. Bueno,
Más bolsitas para meter todo el cartón, imagino. Y luego, bueno, pues el manual, que tiene una calidad bastante pobre, todo hay que decirlo, ¿vale? Pero bueno, supongo que estará bien explicado porque lo veo con bastantes ilustraciones y... Tenemos eso por ahí. ¿Vale? Tampoco parece demasiado extenso, pero el juego tiene un peso, una complejidad bastante alta, ¿vale? O sea que aunque el manual lo veáis que no tiene muchas excesivas páginas, pero el juego es un poquito complejo, como luego veremos. Bueno, luego además tiene un apéndice de edificios, ¿vale? Bueno, pues con todos los edificios del juego, para quien tenga alguna duda que consulte. Y luego viene pues todo el cartón. Vale, ¿qué tenemos en primer lugar? Pues en primer lugar tenemos el tablero de juego. El tablero de juego, que es simplemente un desplegable, ¿vale? Con solamente 3 alas, en la que por un lado aparece la imagen de portada y un guiño al juego agrícola, que aparece aquí, en una de las cajas que porta este marinero, ¿vale? Y por el otro lado tenemos lo que es el tablero del juego, que es como una especie de un puerto donde, bueno, pues llegan los barcos y una serie de edificios y una zona para ir situando las cartas y diferentes tipos de barco. Vale, ¿qué más tenemos? Bueno, pues ya tenemos todo el cartón para destroquelar. Tenemos una serie de intereses, una ficha con un timón, entiendo que será la ficha de jugador inicial. Tenemos una serie de monedas, tenemos fichitas pues con todos los recursos del juego. Ganado, por aquí, representado por una vaquita. El grano, representado por 2 ramilletes de trigo. La madera, pues 3 troncos de madera apilados. El pescado, pues aparece ahí un pez. La arcilla, aparece aquí como una masa rojiza, ¿vale? Simulando lo que es una masa de arcilla. El carbón, las pieles y el hierro. O sea, como veis, son bastantes recursos los que vamos a manejar en este juego, ¿vale? Aquí se destroquela muy bien todos los componentes. Más monedas, fichas redondas de barco con un número en la parte superior, más recursos, más losetas de recursos, más monedas y más fichas redondas. Los recursos son todos iguales siempre: ganado, grano, madera, pescado, arcilla, carbón, pieles y hierro, ¿vale? Y bueno, pues varias planchas con diferente cartón. Muy bien, pues nada, es todo lo que consiste este leabre, que esperemos que esté muy guay y se posicione, tal y como dicen, en uno de los mejores juegos de colocación de trabajadores. Es decir, que en el top 10 que vi, que os comento que vi por los foros, el top salió hace unos días, publicado, y comprende tanto desde 2009 como todo lo que ha sido publicado hasta la fecha. Y bueno, todo lo que ha sido publicado desde que se inventó la mecánica de colocación de trabajadores. Desde que empezaron a salir esos juegos con la mecánica de colocación de trabajadores. He de deciros, y os lo adelanto ya, que el juego que aparece en número 1, es decir, en el top 1, como mejor juego de la historia de colocación de trabajadores, según ese top y las personas que lo hayan hecho, es Leabre. Es el juego que tenéis aquí delante, ¿vale? O sea que, en principio, entiendo que estamos ante uno de los mejores juegos. Para unos será el mejor, para otros será el segundo mejor, para otros el tercero mejor, pero desde luego estamos ante uno de los mejores juegos de colocación de trabajadores que existen. Muy bien, pues esto es el vídeo, espero que os haya gustado y nos vemos en el próximo. Hasta pronto, mis profesionistas.